kiaj hab tsis sab ni os. Mas sim no kuv hab puas puaj os. Puas puaj? Tsheej zag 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 tas. Cuag nej tsib nram sawb. Zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hmo no ces wb tuaj khawb daiv, tau xub daiv no lawm. Hnub no kam ib hnub ces mam pom ces khawb tau no. Thaum uas hlawv pib khawb ko ces ob leeg sib pab ntiag rau ces tsis tau tes thaij, tsam no mam thaij tau no yom. Tau thaij no, tau tej tug me nyuam loj tshaj plaws. Tiag na. Saib puas muaj me nyuam zoo na. Puas tau thawj los? Nkawd sim sim ne xav tsis muaj nyuag ne. Koj tsuj rag hlais seb koj mus. Rag hlais koj zoo poom laus. Tus caag yuav hab kws qe koj tom tu dab mus txab tu. Ntxeev thaum saib kiag thaum ntxeev kiag los seb zoo li cas xwb na yom. Xav pom thaum muab tau ntxeev kiag los seb zoo li cas xwb. Tsis muaj khaub ncaws muab nruab hnub ces muab ib hmos xwb, txhawb ib hmos xwb. Ub, muaj cov lawm. Ub, yog, qhuav nkaus xwb lauj. Pawv yaim lauj cov phooj ywg. Npaum no tsis muaj me nyuam li. Tau kawg, tsis muaj me nyuam. Nai tsis, tus hlia yog lawv taam no mas yog. Coj lawv mus tus npoo lug khiav mas. Tus npoo tau hnab neb khiav laiv sawv daws qhaib ne. Yuav, yuav ib txhab mas. Koj tsis yuav khiav yus yuav mus tso sab qab yus yuav ne. Ntshe khiav laiv peb koj plaws mas xwb. Tsis muaj nyuag, tsis muaj nyuag, tsis muaj nyuag. Tsis tau los, tsis tau los. Thawj twg cov no ib daim liam ib lus txug ib tau li. Liam ib lus txug ib, liam ib puas txug ib tau no mas. Dav qhaib ua kuv los ib nraag tau. Tsis tau dav qhaib qhuab cuam ua hub nram nraag yawg yawg xwb. Dai vam lig thev. Xub daiv no vam lig kawg no tsis nkag ua tsaib xab. Ib chim koj nqa mus saib. Yog nqa koj tsis lwj npawg kws qhaib os. Mas yog tsis muaj hnav tso, tso los hlo kam hnav hub mas tsis lwj ne. Muab ntais xauj seb ua daim hauv qab puas muaj ne yom. Cov daiv no ces vam lig lig xwb ces tsis muaj me nyuam zoo them li lauj. Thaum twg cov no los txog rau qhov no rau no mas thiaj li yuav tau ne yom. Thaum cov no tseem nyob hauv nruab nrab no xwb ces tau tsawg tsawg xwb hauv xwb. Tig no qab puas muaj nyuam. Hauv qab na, thaum twg daim saum no ib yam daim hauv no mas thiaj tau ntau na yom. Yog. Yog, zaj ib tiam ib kuj liam hub tuaj tau yog, liam ib tiam ib kuj liam hub tuaj tau. No nas qhuav hub nkawj. Muab koj hlais kag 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 rau qas xeb hub qhaib xwb. Lub hli no xa xyaa xa yig ua na, yig xa cuaj ua na. Pawg mas hli cov tsim nuav xa kawm xwb. Nay mùng 10 tháng 10. Cov npaum no, yog lawv taag lub hli no na. Lub hli fais nqaij os. Lub hli nqaij no mas. Dai vam lis ces ib vam tub ces los vam lis. Taag tod daim koj tsis loj qhov no tsis niaj daim koj, daim koj khib mus nyoos mas daim koj rov qab mus tso hub nyoos. Lub daim khib nqa dua tuaj mus nyoos mus hlais rov qab tso hub nyoos, ua los ntawg heev lug. Ho daim hub qas heev fiv nkaus, fiv thiab nyaj. Cov phooj ywg, leej twg noj daiv ces hu lauj, tau tsawg dhau, tshuab tua daiv huv. Nag pej nag plawj nag. Ub, tej tug me nyuam loj tshaj plaws yom phooj ywg, daiv daj xwb tiam sis loj tshaj plaws no na. Rất nét luôn này. Thaij kom pom zoo. Lam muaj ib yam daiv hauv no mas yuav tau li ntag lauj. Muaj av kawg tab sis no xwb pem hauv pob zeb ua tuaj nram no mas yuav tau. Ib xyoos muaj ib zaug li no xwb los cas tsis muaj me nyuam thiab. Loj kawg lauj. Daj no cas tsis muaj me nyuam zoo li os. Nqa khawm dua tuaj phoj nuav tsis muaj nyuag los xwb os. Coj mus hlais coj mus nyuag muam tseg coj ib rov qab tuaj muas kuab xwb. Fiv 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 tag. Hnub no ces wb kam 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 ib hnub ces thiaj pom kiag tiam sis tseem tsis muaj me nyuam na. Lam yog muaj ib yam li daim hauv no mas kuj tau me ntsis thiab tiam sis daim no mas cov me nyuam ho me zog. Ua los os kiag, 2 cân, 2 cân chắc được, chắc được 2 cân 3 cân, 2 3 cân. No ne cov phooj ywg, zaub npua iab na, zaub npua iab ntau tas no na, tag nrho cov no zaub npua iab xwb. Tuaj yos ua si pem hav zoov no ces pom zaub npua iab ntau tiag. De tau ib teg ntau npaum no, tau tshaj plaws na. Cov phooj ywg leej twg nyob ze nyiam nyiam noj zaub npua iab na yom, cov no ces peb Hmoob hu zaub npua iab no na yom. Leej twg nyiam noj no ces hu rau kuv na, pub dawb noj xwb na yom, de tau ntau ces pub dawb noj xwb na yom. Hnub ib ces kuv twb de tau ib cov ntau tsawv thiab na yom. Ces yog tias xav noj tiag no ces kuv mus nrhiav de ces yeej muaj na. Ntawm peb no mas nws kuj tsis yog ze thiab, mus de mas thiaj muaj thiab, tiam sis yog leej twg ho nyiam nyiam noj xis tiag tiag no mas thiaj pub thiab yom. Coj noj ua si xwb no mas kuj tsis pub thiab, yog tias leej twg ho nyiam nyiam xis xis no mas de tau, tau ntau na. Ces leej twg xav noj no los tuaj nqa tau yom, tuaj nqa tau los sis tias hais rau kuv, kuv mam xa tuaj noj lawm cov no na. Iab tshaj plaws na, iab npaum nkaus li cov laus tias quav iab no na yom. Tej no, tej qhov ces tsis tshua muaj ntau, yog nrhiav mas no rau tom tej yeej tseem muaj na yom. Nplooj ces zoo li no na.